Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tifakira chilimba wewe. Tapemanya vilimba nayo. Vimenye. Iweso ndio kwa mbelelele. Baba bebo bila bulilenge. Baba bebo bila bulilenge. Baba bebo bila bulilenge. UTM. Sokolato. Choyamba ndipereke ulemu kwa gogo watu wa Mduwa ndi mafumu onse amene muli pano. Ulemu wanu ndipereke ulemu kwa Honorable Msusa, our operations director atu wa kuchipani cha UTM, ndi tonse amene tili ku NEC, Central Committee, ku Region, ku District, komanso ku Constituency. Pereke ulemu kwa Shadow MP, komanso ma Shadow Councillors amene tili pano. Ndipereke ulemu kwa inu nonse amayi ndi abambo. Moni nonse. Muli bwanji? Ndipereke kupepesa makukulu tangomvetsera kuti paseri pali maliro, ndesi ndikamba mofula kwambiri kapenanso nthawi yayitali. Tipepese kwambiri kwa iwo amene aonekeredwa zovota. I think ndikatsika pa ndikamaliza ndifikako ku nyumbako ndikapepese. Komano ndithokoze kwambiri amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana amene mabwera pano. Mwatidikirira nthawi yonseyi mpaka kuti inu mundione ine, inenso ndikuoneni inu. Zikomo kwambiri. Ndipereke ulemu kwa olemekezeka akayo zinchetera pamodzi ndi ma councillors, chifukwa kuti uthenga anaupititsa m'midzimu ndiye mwatuluka mwa unyinji wanu motere. Zikomo kwambiri. Monga ena anena, ine ndine president wa UTM. Skulu yanga naphunzira ngati mene naphunzira malemu apingo yasachuma ndi chitukuko, economist. Komanso monga mene anena nagwira ntchito ndi malemu apingo ngati mkulu wawo wasachuma ndi chitukuko. Chotero ntchito zonse adagwira malemu apingo amutharika, ine ndamene nali mkulu wawo wasachuma ndi chitukuko. Komanso ndagwira ntchito na Profesa Tapita Mutharika ngati governor wawo wa Reserve Bank ya Malawi. Ndiye ATPP akamanena kuti mu nthawi yawo chuma cha Malawi chinasungidwa bwino, ine ndamene nali governor wa Reserve Bank ya Malawi ndimachisunga chumacho nali ineyo. Masankho akubwera patsogolowa, anthu atatu amene tikulimbana kwambiri. Mbali kukakhala Chakwera,
zaka 70. Ine ndikakhala pakati zaka 51. Uko kukakhala Mutharika zaka 85. Mukakhala ndi ntchito kusankha abusa azaka 70 kapena kusankha anyamata wa zaka 51 wazachuma ndi chitukuko kapena kusankha Mutharika azaka 85 azamamo. Ndimafuna ndikuwuzeni ichi Amalawi akuno ku Mikundi. Zinthu dziko lino sizikuyenda. Nkhani za chuma sizikuyenda dziko lino. Chuma chasokonekera. Kaya mugwirizana nane, kaya simugwirizana nane, zinthu zakwera mtengo. Alimi akudandaula nkhani yakukwera mitengo kwa mbewu ndi fetereza. Mbewu 10 kilograms ya chimanga tsopano cha mbewu akupanga 138,000 kwacha. 50 kilograms ya fetereza akupanga 158,000 kwacha. Alimi akudandaula kuti sangakwanitse kugula zimene zizi. Thumba la chimanga pakati pana lonso linafika 102,000 kwacha, pay 50 kg pa. Foja ku Zambia huko akumagulitsidwa $6 per kilo. Mukapita naye ku Chinkhoma, mukapita naye ku Kanengo akugulani $1 kapena $2 per kilo. Chonsecho fetereza wakwera mtengo, foja mitengo yatsika. Alimi afoja akulira. Achinyamata dziko lino akulira. Mafizi masukulu akwera. Alibenso ntchito olo akhale mmasatifiketi ntchito sizopezekayi. Ama bizinesi akulira. Akumakauda zino mitengo yokwera, akumagulitsa mitengo yokwera, anthu ndalama alibe, anthu akulira. Mukayang'ana zinthu zakwera mtengo, ndikunamizirani chimanga chatani mafulani, chimanga chatani mfule kwambiri, chimanga chatani chakudya chatani, chakudya chovala chatani, chokwera chatani, chilichonse chatani, ndiye chakwera ndi ndani. Ndinafuna ndinene kuti mundimvere. Ndinafuna ndinene kuti fetereza mu 2020 anali 18,000 kwacha. Pano wafika 158,000 kwacha. Tikapitilira Chakwera pa mpando, fetereza afika 500,000 kwacha pepaki ikamabwana 2020. Mukundimva? Mbewu ya 10 kgs inali 16,000 kwacha 2020. Pano mbewuyo yafika 138,000 kwacha kuchokera pa 16,000 kwacha. Tikapitilira Chakwera zaka zina 5, mbewu ifika 200,000 kwacha pe 10 kgs. Mukundimva Malawi akuno Mikundi?
masankho abwera kutsogolo ndi masankho ofunikira kwambiri. Chisankho chimene tipange ife chipangitsa zinthu zipitirire kuonongeka kapena tikonze dziko mzinthu zikumaili. Achinyamatawa apitira kusowa ntchito, masikufizi apitira kukwera, chitukuko sichikhalako, alimi afodya apitira kulira, andivuto akula ndikatangale, alimi akuluakulu aboma akagolowa amboma adzipaniwa kwawo kuma kukhala kuyang'ana mimba zawo katangale. Ndimati nene izi kuno kumikundi kunena kuti Chakwera mwayesapo mwaona pa nyumba pa business muntu akalephera ntchito mantani ndi Chakwera tonsefe tikhale maziphunzitsi kwachonga Chakwera mene agwirira ntchito ndife maziphunzitsi pa 10 Chakwera akhoza 10 pa 10 akhoza 7 pa 10 5 pa 10 2 pa 10 akhoza banji mukavotera munthu akhoza 0 pa 10 Mutarika mwapatsa chanu Mutarika mwapatsa chanu mwapatsa chana Mutarika mwapatsa 10 pa 10 8 pa 10 5 pa 10 2 pa 10 mwapatsa chani ndi mukavotera 0 chotero ndimafuna ndikupempheni anthu akuno kumikundi masankho akubwera mukavotere Dr. Dalitso Kambambe. Chotero mukakalowa mu ballot mukayang'ane nkhope imeneyi akale pa dzina Dr. Dalitso Kambambe ndiye mukayang'anenso simbo imeneyi simbo ya UTM ili mukavoti chani pa 16 September inuyo mukakachonga pa Dr. Kambambe pa 16 September ndifuna ndilonjeze zinthu izi 5 mwachangu zimene ife a UTM tikawamboma tipange. Choyamba akuza nikale kuti ndine Dr. Dalitso Kambambe udokotala wanga si wa kuchipatala mukatola litsipa ine sindiyo timwere kwene ndikuchiritseni ya udokotala wanga dziko chuma chake chikadwala chuma cha dziko chikasokonekera udokotala wanga umabwera pamene paja ndichiritse chuma cha dziko chikonzeke. Monga mmene madokotala kuchipatala amakuchiritsirani mukatola litsipa ifenso timaphunzitsidwa ngati skulu yathu dziko chuma chake chikadwala tilichiritse chumacho dziko lichire ndi chuma chake. Imene ine ukadalowa ine ukadalo umene malemu apingu adachita ndi umene ndinawonso ine. Chotero ife a UTM tikalowa mboma choyambirira tikapange ife ndikuchikonza chuma cha dziko lino chikhale mchimake. Chikakhala mchimake ndiye kuti mitengo ya zinthu idzatsike. Chotero mtengo wa fetereza usadzadutse 50,000 kwacha. Zinthu zikamakwera mdziko mitengo ndiye kuti ndisaini symptom
chizindikiro choti chuma cha dziko chasokonekera ndiye zinthu zimakwera mitengo. Mukakonza chuma cha dziko kuti chili bwino mitengo ya zinthu imatsika. Amene muli akuluakulu apa mukumbukire mu nthawi ya malemu angwazi Dr. Hastings Mzubanda ndalama ya Malawi kwacha nali ndi mphamvu zinthu zinali pa mitengo yomverera. Kwa malemu Dr. Banda amachidziwa bwino chuma cha dziko lino adachigwira bwino zinthu sizimakwera iyayi. Chotero mukakonza chuma cha dziko malemu apingu adayesera ife napenso tikuwathandizira ntchito adayesera kuchigwira chuma cha dziko ndikukhazikika mitengo ndikukhala yokhazikika. Chotero ifa UTM tikalowa mboma ntchito yoyambirira tidzakonzenso chuma cha dziko lino chidzakhale mchimake monga chilalili mngama ya malemu Dr. Banda komanso nthawi ya malemu apingu Mutharika. Tikakonza motero mitengo ya zinthu idzatsike. Mu zaka ziwiri zokha tidzaonetsa kuti dziko lino lili ndi kampani yopanga fetereza wathu. Tikapanga zimenezo ndiye kuti fetereza zatsika sadzadutsa 50,000 kwanja pebaki. Mitengo ya mbewu nayonso idzatsika. Mbewu ya chimanga sidzadutsa 24,000 kwacha. Thumba la 10 kg ya seed ya mbewu zakuno ku Malawi. Chotero choyamba chimene ndikulonjezana anthu akuno ku Mikundi ndiye chonena kuti ifa UTM tikalowa mboma tidzakonza chuma cha dziko lino mitengo ya zinthu itsike. Ndicho linga umoyo wa Malawi ndi alimi tiyambirenso kayo mmene ndikutsitsa mitengo ya zipangizo za ulimi. Alimi afodya tionetsetsa kuti mitengo ili ku Zambia ma $6 per kilo. Mitengo imeneyo ibwere ku Chinkhoma ibwere ku Kanengo. Alimi afodya azikagulitsa pa $6 per kilo kuno ku Malawi. Ine ndikupanga maphunziro anga ukachenjede napanga stade nkhani yonse yafodya pa dziko lonse lapansi. Munikoperere ndikuuzanizi tikuwadziwa kokatenga anthu amene akatigule pa $6 pa kilo fodya wathu kukanengo komanso ku Chinkhoma. Chotero mukativotere pa UTM muyembekezera kuti fodya amene tigulitsa ulendo winawo tidzagulitsa pa $6 pa kilo kumisika yathu yakonkuno ku dziko la Malawi ngati imene akugulitsira kwa maiko anzathu ku Zambia, ku Zimbabwe ndi maiko ena. Ndipo ndikuchallenjeni ndikupechereni izizi za chuma zokonza za chumazi zokonza nkhani ya chumazi pa makandidate atatu ndakuuzani acha. Chakwera 70 years, Kambambe 51 years, Mutharika 85 years, pa akulu atatu amenewa ndine ndekha amene ndingathe kudzidziwa ndikukonza nkhani za chuma dziko la Malawi. Anzatu ajama tu azolalikira ine sindingapose nkhani yolalikira. Awama tu nkhani za malamulo ine sindingapose nkhani za malamulo. Awa Chakwera awa akufika munthu ogwidwa ndi zimbuza woti akudwala mizimu. Amene sindingapiteko ineya singaita ikwaniso chosa munthu tiwanda ziwe za Chakwera. Koma ine mundipatse dziko limene chuma chake chatani kodi chasokonekera ndi chitani. Chachiwiri ifa UTM tikalowa mboma chachiwiri tidzayika ndalama yokwana 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za ulimi. Ndicho linga fetereza subsidy program tingapanga nthawi ya malemu apingu Mutharika tifuna tidzayiyambirenso. Chotero onse adzakulandira fetereza wa subsidy nthawi ya malemu Mutharika tiyambiranso kulandira kuyambira Oktobayi mukangotisanga ipi pa mpando September kulowa mboma. Mafumu so ankalandira fetereza nthawi imene ija mafumu tikuwalonjeza monga mmene ankalandira nthawi ya malemu apingu. Ine ndili budget director ndingakasaka ndalama kuyika fetereza subsidy program ulendo uno pokala president ndendikazisokosola ndekha ndalamazo tidzadzike mu fetereza subsidy program tiyambirenso Oktobayi mulandira fetereza subsidy program dziko la Malawi.
tikapanga zimenezo tilimbikitsenso limwanterera mbali apa panele biliyoni kwachayi tidzalimbikitsa limwanterera pali malo ambiri kuli mitsinje monga kuno kumikundi kuli mitsinje kuli madzi abwino tipange madamu tipatsane masola pump tipatsane zipangizo zotsiririra tiyambe kumathirira ndiye madera onse aja tizitsirira ndi cholinga tizilima kawiri kapena katatu pa chaka tikapanga zimenezo mbali inapwetereza watsika mtengo mbali inatipandira pwetereza subsidy program mbali inatikulimbikitsa limwantirira tikulima kawiri kapena katatu pa chaka zimenezo zilithandizira kunena kuti nkhokwe zidaliko mulaya malemu apingwa mutarika zibwererenso tizione ikatero tidzayambe kudya katatu. Pano amirife Chakwera atipa tikusowa zakudya moti tikamagona usiku tikumakangoledzekero ngati njinga osadya basi. Amirife matupi athu nda ung'ono osati ung'ono kufa kufuna iya kumangooneka ngati kaswiti 16 ambira ife ung'ono basi koma tili ndi msinkhu chakula ndi chani kodi yavuta chakudya chavuta. A National Statistical Office akuti ambira ife amalawi ambiri ngafu pafupi kufupika kosati kufuna iya kwamete wakula chakudya chimasowa ndi tinangofupika nazo basi. Chakwera atipa ndiye tikavote mwanzeru pa 16 September. Chachitatu chimene tisapange ife tikawamboma UTM tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za mafakitare ndicho linga chonena kuti madera monse mdziko la Malawi tikhale ndi mafakitare. Kuno kumikundi tidzafuna kukhale mafakitare timalima mtedza wambiri kuno tikhale ndi fakitare kuno kumikundi yopanga mafuta ndiye afakitarewo azidzagula mtedza kwa alimi azidzagula soya kwa alimi akagula zimene zija azipanga mafuta zikatero alimi azipatsira azigulira mtedza wawo soya wapo mitengo yabwino alimi azikali moyo wabwino. Amafakitare onso azilemba ntchito achinyamata chisungwana ambiri akuno kumikundi. Pakhalenso mafakitare ena amene azigula tomato kwa alimi akagula tomato kwa alimi azipanga tomato paste ena azigula kandi anyezi kwa alimi azipanga ma onion rings ena azigula kandi chimanga kwa alimi azipanga zosiyana ndi chimangacho kwa kandi ma feed products nkhuku ndi zina zotero azipanga zosiyana chilichonse tikulima ife pakhale amafakitare ota azigula kwa alimi akagula awagule pa mtengo wabwino nazikonzakonza azikagulitsa zinthu zimene zakonzedwa bwino. Tikatero achinyamata ambiri kuno kumikundi adzapeza ntchito ku mafakitare amenewa. Chachinayi UTM tikalamboma tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi. Inu mukudziwa kunena kuti ku South Africa ali ndi golidi dziko lija linalemera chifukwa cha golidi yekha. Ku Zambia ali ndi kopa analemera chifukwa cha kopa. Saudi Arabia Dubai ali ndi mafuta analemera chifukwa cha mafuta. Ife kuno tili ndi zonsezo dziko la Malawi Mulungu anatidalitsa tili ndi mafuta komanso gas pansi pa nyanja ya Malawi tili ndi miyala marubi mpaka siya pompa apa tili ndi miyala ya rubi ya mtengo wapatali kwambiri. Ku Malingunde tili ndi graphite komanso ku Balaka tili ndi rare earth. Madera osiyanasiyana tili ndi zambiri mbiri za migodi dziko la Malawi. Kusiyana kwa ife ndi South Africa nzoda kuti ife sitinatukule ntchito za migodi chotero ife UTM tikalamboma tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi ndicho linga chonati mu zaka 5 zoyambirira titsegule migodi 10 ndi migodi 10 imeneyi
Achinyamata mamura asipita ku South Africa kufuna ntchito migodi. Achinyamata apite kukasiya kwakugwira ntchito ku mgodi wa Ruby kukasiya, akagwira ntchito ku Malingunde ku mgodi wa Graphite ndi migodi yonse tikayitsekula dziko lino. Achinyamata akagwira ntchito migodi imeneyi ija. Muzaka 5 zimene kusiyangana ife tikatsekula migodi 10 imeneyi ija, tikakhala ndi mafakitale azonse zimene tikulima ife, tidzapanga ntchito zoposa 5 million dziko la Malawi. Chotero achinyamata inu konzekerani. UTM ikangolowa mboma pa 16 September ipeza ntchito za nkhani malipiro akeso chimodzimodzi ngati muzikalandira ku South Africa ku migodi ya ku Malawi masala yakakhala chimodzimodzi, mudzapeza ntchito migodi yathu yako mkuno ku Malawi. Chotsirizira ifa UTM tikalowa mboma tingakulonjezeni. Chama 5 ndechonera kuti ifa UTM tidzayika 100 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za makonsolo. Pano makonsolo ambiri amalandira 5 billion kwacha, amalandira 3 billion kwacha, ndalama zochepa kwambiri kuti angapange china chilichonse cholozeka. Ife tidzayika 100 billion kwacha chaka ndi chaka. Ndalama zonsezi ndi misonkho ya Malawi. Ndakhalako ne budget director mmene nkayika ndalama ngati zimenezi mu nthawi ya malemu apingwa Mutharika kuti chitukuko chonse chichitike. Ine nali budget director ndimayika ndalama zimenezo m'maprogramu aboma. Ulendo uno ndikhala president, mamisonkho yathu yonse tikayika bwinobwino mbali na misonkho tikayikako ndalama ndiyoyika 100 billion kwacha ku konsolo iliyonse. Tikayipatsa konsolo iliyonse 100 billion kwacha, ayi konsolo ya Nchinji akalandira ndalama imeneyo inolemekezeka akayo zinchetera. Chaka chomwe chino budget yathu yoyambirira nsewu uwu tidzawuyike mbudget mwathu nawonso udzakonzere ndi kuyikira phula. Akamba sachipatala chipatala chimene chicha nachonso tichike mbudget tikonze za chipatala. Akamba za police unit zofunikiranso tikonze kumeneko. Paliso nkhani za maskulu ndiye ndalama imeneyi 100 billion kwacha imene idzapita ku konsolo iliyonse. Akonsolo ya Nchinji akayilandira akonzere misewu ya muno mu Nchinji, akonzere zipatala za muno mu Nchinji, akonzere maskulu a muno mu Nchinji. Kumene kulibe magetsi apititsireko magetsi, kumene kulibe madzi aukondo apititsireko madzi aukondo. Akonzere zonse zija ma civil servant ogwira ntchito mboma ku konsolo nawonso ayambe kulandira masalale abwino omverera ndalama zabwino. Mafumu nawonso ayambe kulandira masalale enieni osalika nswahala osaoneka bwino kamene amakalandira akayani. Tidzaone zonsezo tadzikonza tikapereka 100 billion kwacha ku konsolo iliyonse ya dziko lino ndicholinga makonsolo awatumikire bwino anthu. Chotero ndikubechereni masankho amene akwera kutsogolowa pa masiku 41 atsala ndi masankho ofunikira kwambiri. Ndi masankho amene ife Amalawi tisankhe kuti abusawa apitirire kutizunza dziko lino kapena abwerenso atati adzachite mene achitiremo. Koma ndikubechereni ine kunena kuti mukatiyang'ana ifeyo ndi manifesto athu ndife toka a UTM tikupereka mfundo zomveka za mmene tikonzere chuma cha dziko lino kuti mitengo ya zinthu itsike. Ndife toka a UTM tikunena momveka za mtengo wa fetereza ndi mbewu. Ndife toka a UTM tikunena zomveka za mtengo wa fodya ku misika yathu ya fodya. Ndife toka a UTM tikukamba zakuti zinthu titsitsa, achira sopo atsika, anthu asiye kumangosamba ngati ubatizo. Ndife toka a UTM. Ndife toka a UTM tikunena momveka bwino
zamene tidzakonzere nkhani ya mapakitali ammadera anyamata apeze ntchito, tidzakonzere nkhani ya migodi anyamata apeze ntchito. Ndife toka UTM tukamba zomveka zamene tikonzere misewu, tikonzere zipatala, tikonzere masukulu ndi zina zotero zammadera kuti Amalawi umoyo wawo uyambe kusintha. Nthawi yonseyi takhala tikungovotera na zandale zomango atenga anthu kwayika pa mpando pa zifukwa zandale. Ulendo uno ndi mavuto amene tikudutsa mwa Malawi, tisankhe anthu amene atithandize kukonza chuma cha dziko lino, kukonza moyo wa dziko lino. Anthu amene angachite zimenezo mukationa ife IMCB mbali nayi, ATPP mbali nayi, mukationa ife ndife toka UTM amene tikunena zomveka mmene tingathe kusinthira ndi kukonza dziko lino kuti chuma chake chiyambe kuyenda bwino ndi kupita patsogolo. Musakapange mistake, mukavote mwanzeru, mukayang'ane pamene Dr. Kambambe ndikuyang'ana pamene UTM ndikapanga chani kodi? Mukayang'ane pali akayo zinjetera, mukachonge pamene pacha makanselas a UTM mukachongera ameneyo kuti cholinga tikalowa mboma tikonze chuma cha dziko lino, tikonze umoyo wa Malawi kuti umoyo wa Malawi upite patsogolo. Ndifuna ndidziwe ndi angati amene mukavotera UTM apa? Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Inuyonso mukapita kumudzi mukawuze ena kuti masankho akwerawa tukasankha kupitirira ndi mavutowa kapena kuti mavutowa taakonze. Amene angakonze ndi nyamata uja wa zaka 51 uja, osati akuluakulu wa iyayi, osati nkhalambazi iyayi, koma nyamata wa zaka 51 uja anaphunzitsira za chuma ndi malemu apingu. Amene uja amene angathe kuchita za malemu apingu ndi za angwazi Dr. Hester Chipanda, tikavotera amene uja. Zikomo kwambiri, zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.